Бабайҙар төшөрәңме? Әбейҙәр төшөр ташлы. Allah mini düşürmeden koy. Yalan geçer. Тиләктәреңде ултыра мергәңә. Бәгә йәшел булған булһа, һәйбәт булған. Бар ошо йәшелдәреңде икеҙ. Баяғы бысаҡ бар ине ул. Йәнә бая ултыра, арҡаһына ҡояш төшә. Убыҡтанып тороп ултыр. Ошоно элеп ебәр әле берәй ағасҡа киптереп. Алдын артҡа. Алдын артҡа кейҙән ояп торған икән. Теге халатың. Selam aleyküm der. Valla girip düşkün de bizim fotoğrafiya. Hayda gitti. Hayda. Дигәндәрме? Ярар, хәйҙә. Ya video Bana ettiğin nimeste. Bana ettiğin nimeste әйтеп ҡайтарайыҡ ни. Арбан алып килеп китәм әллә улай. Арбан Арбан Не Ипақты bu ебәрҙем. Айда һау бер эшәк ергә. Ал. Анау торған барып эргәһенә. Мынау халҡыңға бармай. Ана шул эргәһенә, эргәһенә. Әйе. Әсте ҡайҙа килмәнем? Һаумыһығыҙ? Нимә кисәнән әллә осынан бер икмәк бешермәй өйҙә ултыра. Ана әле еңгәңне мамит бешереп алып ҡайтты. Сәғәт 3-тә торҙо ла, 8-дә уже алып та китте. Алдың белән тор. Минең заты еңгәм ебәрҙе. Ағаң, ағаң. Ана, ана, теге яҡта ҡаптап тора. Ағаң торғон. Аяғы Ҡайтаңмы? Алып Таҡталайым тип уйланым инде мин. Ана был диәтеш эшләп ята. Ана тәрелкәләр бар ҙаһа. Минең бәке үтмәй, шуға интерем. Үтмәй. Түшәк. Севринге, эй, resmini top neme? Нимә тышайым икән? Ömer öttü инде. Кәртүк туралмаған әле. Итте утыртып шугы утырһындар да әле. Алма. Күсәтергә банка юк микән? Ана әгүрсен утыртсаҡ була инде юк бигә. Әгүрсен бер нәмәгә бушата. Ә? Әйе. Ятырак мин дә киләйем икән. Быяҡ ҡара. Мин дә төшөп ҡалайым әле тәмде. Мин ашамайым. Улар улар мин дә. Мин ашамайым да. Ярар әллә ашап ҡуям. Лена. Мин түшәктәрҙе яҙып ултыртайым да, нәмә ашалып төшөп, нәмә ултырта башлайым. Ана түшәргә яталар, бар әйҙә. Мин бер мәһиңез булған. Нисәк түшәрҙән? Егермешәрҙән. Егермешәрҙән. Ҡайнаған. Егерме, инде ҡана. Мин киткән берем ҡайҙа. Ҡуҙғалағы белән пирожки бешергәйнем мин, йәңгел ҡуҙғалағы белән. Бисмиллахиррахманиррахим. Ҡатындарға ғына бирәйем дә. Ҡуҙғалаҡтан пирожки бешергәйнем. Аҙаҡтан эстәсең. Урманда ятып беҙ ҡуҙғалаҡ аса алмағас. Үлтереп ашап атабыҙ. Бына тоҙ кәрәк, ошоноң эсенә һалам. Ошолайтып ултыртмам тип иҫтәр икәләр. Түшәк күп ҡыҙҙарыма. Ана Рөстәм дә килегеҙ шунда. Ана ергә, ана шул. Ана иткә кәрәк. Мына ит һалырға. Хәҙер мындағы обмен опытты ни даналаңын Дэвид күләре. Үҙегеҙ үткәреүгә. Бәләкәй табаҡ булһа нейҙе? Әллә табаҡҡа һалма ни итер микән беҙ? Табаҡҡа һалма булға ебәрмәйбеҙ. Сибене лә була инде. Әллә ни? Уйып та инде. Берәй шешмә берәй. Ana axat balkonga qo'yib bergan. Kamalov aytdi, qo'rqdim men, bu bay. Videoga to'ldirib beralar. Var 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 özünde. Яртығына анаша. Үлеп ашамағыҙ етмәй икән дә. Кешене sultanlarımı bu? Yo'q. Qay xotinlarga berayim degan. Үлеп кен. Eray, hürmetli dostlarım, awıldaşlarım. Bizning bilan 40 yıl tирәһе самаһы яшәгән, бергә ҡул тотошоп, 40 yıl булды. Эйе, безнең тормошобоҙҙо гүзәлләгән, безнең тиңдәштәребеҙ Пырлашбикәләре дип әйтәйем инде, безнең сәсәкләребез, балалар әсәләре. Мына ошо дусларым белән бер 50-шәр ел самаһы элек борынгы Субан авылының, хәзерге Кужа авылының урамдарын ялан тәпәйләр йөреп, шаршор булып, сусар булып, сусар булып, Субан авылында йөгерешеп йөреп, егет булып етеп, куян тубыктарын ашап, әтте карналарын ашап үскән хөрмәтле дусларым менән исмаһа ошо үҙебеҙҙең туған авылыбыҙҙа бер йыйылып ултырайыҡ тип ниәтләнеп йөрөгән көнөбөҙ Аллаға шөкөр иншалла булды. Тормошобоҙ гүзәл үтте, яҙмыштарыбыҙ төрлө урында булһа ла, һеҙҙең менән бергә-бергә йәшәп, татыу ғаилә ҡороп, йәшәүебеҙгә мин ситтә йөрөм дә шул итеп ҡыуанам, инанам. Матур итеп балалар үҫтереп еткерҙек. Тигеҙ ғаилә ҡороп, ишле генә ғаиләләребеҙ, семьяларыбыҙ булды. Улы бер ҙур бәхет, оло бәхет беҙҙең өсөн. Беҙ хәҙер боронғо бабайҙарҙың тормош юлдарын иҫләп ҡарағанда ла, иҫләп ҡараһаҡ, беҙҙең тормош ҡатмарлы булһа ла, бик ҡыҙыҡ ваҡытҡа эләкте. Беҙ бәхетле балалар булдыҡ, дуҫтарым. Ни өсөн тигәндә аслығын да күрҙек, ялан аслығын да күрҙек, етешһеҙлеген дә күрҙек, коммунизмын да күрҙек. Бөгөнгө көндә мул тормоштабыҙ. Аллаға шөкөр, ысын мосолмандар булып, балалар үҫтереп, шуларҙың тәүфиҡтәрен бирһен Аллаһы Тәғәлә, шуларға атай олатайҙар булып, Аллаһы Тәғәлә беҙгә ғүмерҙәребеҙгә бәрәкәт биреп, имандарыбыҙҙы ҡеүәтле ҡылып, шул балаларыбыҙға терәк булып йәшәүебеҙҙе Аллаһы Тәғәлә насип әйләһен инде. Мына шуның өсөн дә йыйылғанбыҙ. Бала саҡтарыбыҙҙы иҫкә төшөрөп, бер-беребеҙҙән тартынмай, бергә һөйләшеп, йыйылышып ултырайыҡ тип ситтән кешеләр алманыҡ, тартынманығыҙ бер-берегеҙҙән, бергә тап булышып тораһығыҙ, мына бер нисә йылдар буйы бергә бер-берегеҙҙе күрмәй тораһығыҙ. Мына Вәлит дуҫтың киткәненә совхоздың 50 йылдан ашып ваҡыт үтеп китте. Бөгөн генә күреп, аны танып күрешеп тораһығыҙ. Сәүҙә еңгәйебеҙ әйтеп тора әле, мына мин шуға анауына килен булып төштөм инде бөгөн тип тора. Шуны бер ҡыҙыҡ. Яҙмыш юлдары Әхәт дуҫыбыҙҙы Асҡарға ташлап, Асҡарҙа гөрләтеп йәшәгәндә, ул да бер 50 йылға яҡынлап килә инде Асҡарға киткәненә. Бар ҙа мына юҡ. Эйе, мына миңә лә Аллаға шөкөр 40 йыл яҡынлап килә хәҙер. Ана шешәгә ҡуйырбыҙ, ултырһын. Ауылдан сығып киткәнемә. Ана бормалы шешә. Мәжит дуҫыбыҙ, дуҫығыҙ тоже бер 40 йылға яҡынлап киләлер инде ауылдан сығып киткәненә. Беҙ ҡырҙа йәшәһәк тә, тыуып үҫкән ауылыбыҙға, һеҙҙең өҫтөгөҙгә тап төшөрмәҫкә, аларҙы ла аңлайым, үҙем дә аңлайым, ынтылып-ынтылып йәшәнек. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең ауылыбыҙ элек-электән ғорур ауыл. Ошо төбәктә иң алдынғылы ауылдар татыу, бер ғаилә кеүек йәшәгән олатайҙарыбыҙ, өләсәйҙәребеҙ булды, апаларыбыҙ, инәйҙәребеҙ, ағайҙарыбыҙ, еңгәйҙәребеҙ булды. Хәҙер инде шул йәштәргә үҙебеҙ еттек. Үҙебеҙ ҙә шуларҙың юлын ҡыуып, бала-сағаларға үрнәк булып һеҙгә иҫәнлектә, һаулыҡта, оҙон ғүмерлектә бер-беребеҙҙе күреп, бер-беребеҙҙе хәл-вәхәлдәребеҙҙе һорап, ише лә тағы ла матур тормошта йәшәүҙәре Аллаһ Тәғәлә насип әйләһен инде. Ошолай итеп, мына йыйылышып алдыҡ, йыйылыш алайыҡ тип бер гөрләшеп, шул беҙгә иҫтәлектә ҡалһын, бер ҡатлыҡта, бер йәшлектә тигән һымаҡ булып сыҡты инде был. Но беҙ шул возрастҡа килеп еттек, тормош ғәләмәттәре арҡаһында бергә саҡырышып, маҡырышып йәшәй алманыҡ. Ауылда торһаҡ, һеҙ ҙә, может быть, шулай булғандыр инде. Мына мынан былай тап булышһаҡ, хәл-хәл белешеп, ауыр ваҡыттар етеп килеп етһә, яҡты донъялан беҙ китәрбеҙ ул. Китәрбеҙ, ысын донъяға китербеҙ. Шуның өсөн бер-беребеҙгә хәбәр итеп, бер көндә үлә алмайбыҙ. Үлемдәребеҙ килгән, аны ла әйтергә кәрәк. Үҙендә хаҡ. Шул һуңғы юлға оҙатҡанда ла Аллаға бойорһа, бер-беребеҙгә йөрөргә насип әйләһен, шуға һүҙ буйынса Алла бойорһа. Хәҙер мына мәжлесте шулай итеп дауам итеп, аш тоттоҡ, күстәнәстәрҙән. Аллаһ Тәғәлә ризалығы өсөн беҙҙе ғәфү ҡылһын шул оло йома көнө. Аллаһ Тәғәлә ғәфү итәсәк, аның киң күңеле, күңеле килә. Шуның өсөн барығыҙ ҙа үҙ хәлегеҙҙә бөгөн ултырып, гөрләшеп, ҡыуанышып, ҡайтып китергә яҙһын. Хуш. Әйткәнең кейен Алла бирһен. Былай ҙа үҙ ғүмеребеҙгә тәүгә бер осрашып ултырабыҙ. Мине төшөрмәгеҙ, пожалуйста. Балалар һымаҡ. Яра, һин бимәҫ икән. Эй, бимәҫ икән. Эй, һыу эсәм, өҫтөнә яҡты. Аллаһ Тәғәләнең ризалығы. Яҙа, яҙа. Бына шуны һалам хәҙер. Бына, фатунда. Бөтөнөбөҙ ҙә кейәү. Бер ҡаҙан итеп. Бер ҡаҙан итеп, бер ни итеп. Торған булайым. Итемде алып торған. Беҙ 15 йыл эсмәгәнгә шулай булһа ла эсәбеҙ. Гонаһ булмаҫ әле, әйҙә. Аллаһ Тәғәлә бар ризыҡ ул. Бер мөйөшөнә ҡуйыр әле. Эйе, ҡайным дауа ул тирҙә эсергә ебәрергә. Һеҙ Рейна. Әфләх кәләшең эсмәй. Эсеп алайыҡ тигәс. Эй, әҙерәк ҡыҙып алмайынса булмай инде. Ана арба өҫтөнә мен дә һөйлә. Ай, өрөмкәңде тотмай тор, мына видеоға төшә. Шуға әйткәйнем мин. Эй, шу яра. Нимә, шуны яратманың. Шуға әйткәйнем мин. Яра тотһон, яра тотһон. Тотһон, яра. Һәйбәт. Мына иптәштәр, килендәр, уҡыусылар. Улар минең бында. Уҡыусы ҡайҙа? Байтаҡ ғүмер үтеп китте. Хәстә һәм ҡусы. Бу беҙгә осрашыуға былай йыш-йыш яҙмауҙың төрлө сәбәптәре лә булғандыр тип уйлайым. Булды шулай, заман шулай тура килде. 45, 40, 47 бигерәк тә ҡыйын ваҡыт булды. Ауыр һуғыш бөтһә лә әле уның эҙе шунан аҙаҡ ҡайһы бер иптәштәрҙе ваҡытһыҙ алып китте. Әтсек, һарна, ҡуян төбө, һарыҡ йыуаһы, ат йыуаһы, нимә генә ашарға тура килмәне. Ана ла булманы әле. Мына минең бергә берәү Был уҡыған да, һәйбәт кенә итеп киткән дә барған тип уйламаған. Уҡығанымдыр инде. Шуны килгәс, тәүге экзаменды бишкә яҙҙым да килеп өйгә яҡынғайны, минең аяҡтар шешкән. Атайым тоже мәрхүм, шешеп бөткәйне. Ана Сөләймән апа мәрхүм шул май айында мәрхүм булып ҡалды. Шул ваҡытта беҙҙе бер генә кеше ҡотҡарып ебәрҙе инде. Бер һарыҡ берәрсенә тәү кәзә биреп, шуны әйтеп, ул тороп булмай икән. Әттек ашағас эс бошҡан, аяҡ шешенгән, тәүҙә аяҡ шешенгән. Шунда ятып, терелеп, улар мине бишенсе класста күсергәндәр. Ул 47 булды. Һуғыштан һуң бигерәк тә 47 йыл сыйыл ауыр булды. Ваҡытта атайым да ятҡан. 47 яҙ улай. Яҙ. 47 көҙ бесәндә беҙ Уралда күлә тартып йөрөнөк. Һәр берегеҙ һөйләйегеҙ. Баҫаны, һәр берегеҙ һөйләйегеҙ. Майҙың нисәһендә генә мәрхүм булып ҡалды. Просто асығып. Шул. Мына шул яҡтары ҡыйын булды. Но беҙҙең осрашып тормауҙың да сәбәптәре күптер тип уйлайым. Тормош ваҡытында беҙҙең бөтәбеҙ ҙә тигеҙ белем ала алмауыбыҙ, һуңлап китеп, ҡайныбыҙ, тормош ауырлыҡтарына булып, шуның өсөн беҙҙе төрлө профессияға һәр беребеҙҙе ҡырға ташлағандыр тип уйлайым. Дөрөҫө шулай. Вәлит тә мына яланға китеп бармаҫ ине, шул ауылда төпләнер ине. Әй бит Вәлит. Уны тормош итте. Әфләх тә китеп бармаҫ ине яланға, Мәжит тә китеп бармаҫ ине. Әгәр ҙә беҙҙең үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙа һәйбәт булһа ла, һәйбәт производство, бер колхоздың или совхоздың тигән һымаҡ үҙәге булғанда улай булмаҫ ине. Но шулай ҙа бөгөнгө осрашыуға йыйыла алдыҡ. Бына һәйбәт. Һәр кемдең үҙенең яҙмышы. Бына бөтәбеҙҙең дә Аллаға шөкөр, тәүге йәмәғәттәребеҙ белән йәшәйбеҙ. Бала сағаларыбыҙ Бөтәбеҙҙең дә бар. Ул бала саға булыу үҙе бер бәхеттер тип уйлайым. Балаһыҙ эт сусҡа көткәнсә ул аптырап көтәләр бит инде. Үҙе бер бәхет. Тормошта булғаны үҙе бер бәхет. Баланың балаһын күреп йәшәү Аллаһы Тәғәлә беҙгә тормош шулай ҡушҡан, шулай осрашырға ҡушҡан. Шуға шөкөр итеп, артабанда мына Вәлитте мин шул 52 йыл күрмәгән. Бергә уҡыны. Бер класс. Әфлаҡты күреп торабыҙ. Алла Мәжитте лә һирәк күреп торола. Әхәтте күреп торабыҙ. Шунан беҙ ауылда шу Әфлаҡ ҡалған инде. Зиннәт ҡоҙа. Машамғас күрә. Улар түбән яҡта йәшәй инде. Аптырап мин улар һөйләшеп алалар, барып варисты ҡарайым да яртыһына сыҡтым икән. Шуны белән барып һөйләшеп алам. Былай булһа инде 10 көн һайын варис ҡайҙа киткән атайым, варис ҡайҙа киткән тигән. Шулай итеп һөйләшеп ала. Ул бик кәрәк икән, бигерәк тә олоғайғас. Кәрәк иптәштәр менән һөйләшеп алыу. Кәңәшләшеп алыу. Просто теге бала саҡтағы һымаҡ бер дәүер онотолоп китә икән. Шунан теге эш бөткәс, тигән һымаҡ, бала сағында эш көнө бөткәс, шул тыуғандар һымаҡ бергә уҡыған, бергә уйнап үҫкән кешеләр шул тиклем танһыҡ булып китә. Мына был осрашыуҙы ойошторорға ярар, сабыр ит. Бөтәбеҙгә лә килеп ул кәңәшләште, бер нисә йыл итеп өйөнө инде килеп давай шулай итәйек, давай шулай итәйек тип. Шулай ҙа осрашырға насип итте. Ниәт Аллаға шөкөр, ниәтебеҙгә ирешеп барабыҙ. Һәйбәт. Ну шулай ҙа ошо рюмканы ултыртып тороп, беҙҙең аранан әле сүпләнеп Әнүәр мәрхүм, Шәйәхметов Әнүәр мәрхүм китеп барҙы, беҙгә эйәрә йөрөгән Мөхәммәт ағайҙар китеп барҙы. Шуларҙы ла иҫкә алып, берәй минут тынлыҡ итеп алайыҡ. Ана яҡҡа сығайыҡ та, бөтәбеҙ ҙә. Әйҙә, төр, яҡҡа сығ. Варис ҡалала, варис. Эшләп ауыр тора. Әйҙә, тор, сыҡ, сыҡ, сыҡ. Хәҙер шунда, сыҡ әле, сыҡ. Бөтәбеҙ ҙә теҙелешеп торабыҙ да. Ауыр тора. Ырғып тормай. Баш кейемдәрҙе алабыҙ. Мин сығам да осҡаттырам бәлки, бөтәбеҙ ҙә күрешеп сығам да ҡосаҡлашып осҡаттырып шулай тезелеп бөтәбеҙ. Шунан һуңға сыҡҡан ерҙә Беҙҙән аҙаҡлар әхәт шулай күсә башлай. Әхәт Кил әле, кил. Кил, Камал. Ана шулай. Армияға бармай ҡалдығыҙ бит әле. Нимә тиң ла? Камал. Искелек ҡалған майға саҡтар. Ya kırgın, yakılma. Yarış dur. Мин ҡосаҡлан, һеҙ ҡосаҡламанығыҙ. Мин ҡосаҡлан, һеҙ ҡосаҡламанығыҙ. Әйҙә башла. Буламаны, бына мин ҡосаҡлан, һеҙ ҡосаҡламанығыҙ әле. Вот, ну шулай. Яҡҡайланы. Өс мәртәбә. Бөтә менән ҡосаҡлаға. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Вәлид, Вәкил. Дөрөҫ, мәгәти. Һәйбәт. Барып сыҡтыҡ шикелле. Ҡосаҡлашып, ҡосаҡлашып. Өс мәртәбә, өс мәртәбә. Оҫта тор, оҫта тор, оҫта тор. Ярыш тор. Һин сыҡ, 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 сыҡ. Сыҡманың әле һин. Вәкил яҡын. Барып сыҡманың. Сыҡ, сыҡ. Ярыш тор. Бына шулай. Өс рәт, өс рәт, ҡосаҡлашып өс рәт. Ярышты, мына кил яҡын, яҡын. Ярар, дуҫтар, мына вәкил дуҫыбыҙҙың әйткәненсә, ике әнүәребеҙ хаҡына, шунан да Мөхәммәт дуҫыбыҙ хаҡына, беҙ белән бергә бөгөнгө көндә була алмау хаҡтарына бер минутлыҡ аларҙың нейенә, рухтарына тыныс торайыҡ тип әйткәйне, шуны башҡарабыҙ. Ярай, Аллаһ Тәғәлә ғәфү ит. Беҙҙе ошо хәлгә иткәнебеҙгә дуҫтар беҙҙе лә көтөрҙәр, беҙ барып етербеҙ. Ярай, булды. Ҡосаҡлайҙар бит. Варисҡа барманым әҙәңәргә, таяҡ менән тормайым тип. Шуға күҙебеҙ ғәжәп тора, мына ауылдаштар ҡалай ҡосаҡлаша, беҙҙең ауылдаштар килмешәктәр ҡосаҡлаша. Һәр берҙән килгән килмешәктәр. Һеҙ сыҡманығыҙ ҙа, һеҙҙе ҡосаҡлау ҡурҡыныс. Береһенеке ҡалыныраҡ, береһенеке йоҡа. Шулай, шулай, шулай. Һеҙгә ялан аяҡ йөрөп, бергә ҡосаҡлаһаң, ҡолап китеү бар, йөрәк. Бер ауылдыҡылар. Ҡорҙап китер ул. Ай, баяғы өрөмкәйен иҫләнем. Алар уже һуғыштан алда килеп бөттөләр бит. Эйе, һуғыштан алда. Ауырыу, әле бер ауырыу менән, икенсе менән ул ауырыу. Минең ана үле, теге берәр. Кем булып эшләр итеп ала? Килсә асыҡҡан бер мәлгә беҙгә. Мин фельдшер булып эшләрем тигәйнем. Ана ошо өлкәнде ошо яҡҡа тарап. Ҙур эш бар. Алманан алдашып тора. Алма әле бешермәй. Бер йыйылышып алырға насип итһен Аллаһ Тәғәлә. Һәр ғаиләбеҙгә һауҙыҡ бирһен. Амин. Әйе, шунан киләсәктә һәйбәт тормош, бәхет, бала-сағаларҙың бәхетен бирһен. Амин. Ил йорттоң именлеген бирһен Аллаһ Тәғәлә. Основной шуныһында тора хикмәт. Шулай иттереп, киләсәктә Алла бирһә, ошоно әпәт йыйылышып ҡушылабыҙ нәҙир. Вәкил. Ҡалай ҙа әйтәм дә. 60 үткәйнек бер осрашабыҙ үҙ ғүмеребеҙҙә. Бар ана, ана Филгүл апай бар бергә йөрөй Дианалар менән. Бар. Есть баш ҡалҡып танымай. Һин ҡайтҡың килә. Хәҙер Азалияға. Азалия кил, ҡыҙым. Хәҙер апайыңа бирәм. Бар ана. Быларға тоҙлоҡ ҡына әйтеп һаламай. Ашамай улар Дианалар. Ҡалай һалмаға ҡатып киткән. Анда нимә шул? Mana şu hiyetlerini de üstte parlar olarak. Vaqıt buldum. Hakka da bitti yara. Meni yarın başına koyup koydu Enver ağay. Hin qarab tur, köşe girip çıkmağın deyin. Hatta qayda havalar. Okuldan gelen de yardım eder. Молодец, молодец. Мәжитләрҙең мына хәҙерге Насыр янына ҡазарланыҡ, уртала шулар ингәндә лә шулаймы? Улар ҙа һәйбәт булды. Моронда. Мәш ҡустым. Берҙе сигарет кенә бирәләр, бер зат ҡына. Мына атһынды дүрт өйләле, аҡсам әйбәт. Икмәк халала ҡуя ҡуя, бөтөн икмәк. Ни ҡайһы, ни? Ана минең икмәгем ята әле, мин һәй 20 кеше булһағытып 20 штук специально тегендәй листала өшергәнде бүлеп алып китсәм, әйтем, һәр бер алып барһа сатып бирә була. Егерме шулай шул. Ҡайҙа уянды ғой, дизелде алам да бирәм. Музейның ауыҙың өлкәндер, илемен ауыҙы өлкәндер, оҡшамай. Ары теші бар бит, Мишай. Я, мин мәрәкәләп әйтәм. Мәрәкәләп шу. Мишай әйткәнен беләм, тәүге оҡшамағанын беләм. Уй, әллә тегеләргә Yumuşak it, zinnet. Oğlum aldı. Şekerbin İyi yumuşak yerim bilem. Hayır yumuşak. İyi yumuşak. Oğlum aldı. Baş etti, baş etti. Baş etti de var. Bakayım. Тәүге дем буйынан ol. Дем буйынан. Еш айтма. Дем буйынан тороп тор, төшөрмәй тор. Бөгөн шомған аҫтында фәна бирәбеҙ һиңә. Юҡ, түгел әле. Дем буйынан булған өсөн. Шунан юҡ түгел. Дем буйынан булған өсөн. Әле Дем буйынан булған өсөн тәүге малайымдың исемен Дим тип ҡуштым. Шунан бер генә ер минең тормошта. Дем буйы. Нәҙә ебәр ереңде? Ереңде ебәр. Ереңде бөтә. Бер генә пленка итмә. Общий төшә. Ай, диме далатыуҙам, диме далауттым, иләкәйә яҙам туғайҙай. Ай, матур диме буйы. Ай, онталма Ay, матур буя, ay, Элек шәп йырлайным, Фәриҙә Ҡудашева һымаҡ. Фәриҙә Ҡудашева йырҙар, һин теге Роман Йәмбәков һымаҡ йырлайның. Вот, ун бит һин Фәриҙә Ҡудашева. Роман Йәмбәков һымаҡ йырҙарға Рамазан Йәмбәков Я, тоже тауышы бит. Теге бит бит. Шуға тауыш. Фәриҙә Ҡудашева йөрөй. Белүгән етәме, яйҙа йырҙа. Килде яҙ шатлыҡҡа төрөнөп, һин дә кил Сәрбиназ, шатлыҡлы көн булып. Һин дә кил Сәрбиназ, шатлыҡлы көн булып. Һин килһәң Сәрбиназ, ҡырҙарға сығарбыҙ. Икәүләп Рәйлә тауышын сыҡмай телевизорға, әнигә. Саф Ҡысҡырып йырҙа. һауаларыбыҙ. Икәүләп бергәләп саф һауаларыбыҙ. Һин килһәң Сәрбиназ, күңелемдәй минең яҙ. Шатлығым, бәхетем ҙур, хәсрәтем ҡайғым аҙ. Шатлығым, бәхетем ҙур, хәсрәтем ҡайғым аҙ. Рәйлә, Рәйлә, видеоға һинең тауышың төшмәне. Ҡысҡырып йырлар кәрәк. Һирәп кенә бара. Ашашағыҙ мына, бер эсмәгән араҡы. Араҡы эсәләр, араҡы эсәләр әллә. Ҡайҙа рюмкәгеҙ? Бер генә уртаҡ. Бөткәс эсһен, нигә бер? Рәйлә эсһен, Рәйлә. Бабайым ҡандай матур итеп йырлай. Кәртү ҡабығын бер апаларҙан алып килеп, шуны үтеп кенә ашай торғайныҡ. Һалаңда нәйтә инде. Ҡара әле. Эй, бабай, һин әле генә ғәйнетеңгә эсеп биргәнең дә рюмканы. Кәртү ҡабығын үтеп ашай күренеп. Кәртү ҡабығын шулай шу ҡыҙарҙы һине алып, һуңынан. Әфлә, бергә йырлайыҡ әле, икебеҙ йәш саҡтағы бер йырҙы. Һин йырлайың, һин мин ҡушылам. Кәләш алмаҫыҡ урамда нимәне йырлап үтә торғайның, шуны давай йырлайыҡ. Урам буйында. Күберәк сәрмәнде йырлайың да улы. Шуны әйтәйек. Сәрмәнме, сартмы, шуны йырлайың. Киткәйне беҙ аҙаҡтан үсешеп Гел, төн буға сәрмәнде йырлайың. Вәкин. Хәҙер генә әйтәйек. Яра, яра, әйтергә. Йырлағыҙ, дуҫлар, йырлағыҙ, йырлап асыла күңел. Йырлап асылмаған күңел, мәңге асыласаҡ түгел. Йырлап асылмаған күңел, мәңге асыласаҡ түгел. Урам, урам буйын элек ошолайыраҡ йырлай бирә торғайны. Эй, дуҫларым, һеҙҙең менән күтәренкәй күңел. Күңелләр күтәренке күңел менән күтәренке күңел Нәҙир апа тип әйтә. Ярай. Вот бына шул элек урам шулай булды. Ниндәй Ай Алла. Кемде һорай? Бер Ярай, ярай. Араҡ эскәндә бөтәһе лә ярай. Араҡ эскәндә бөтәһе лә ярай ул. Аяндығыла тормошо ла шулай булды. Ишеттеңме? Ишеттегеҙме теге? Ишеттегеҙме? Һәйбәт, ана матур, матур. Давай. Мин нишләп тыңдайым мин? Яна, яна эшләнегеҙ. Ана мин Беҙ бейеп ултырабыҙ. Беҙ бейеп ултырабыҙ. Машинаға барып барып менеп ат ҡойроғо менән. Ҡуй ҡуй шунда. Ҡуй шунда. Яҡ беҙ әфләк. Ҡарале, шуны кәрәк. Давай, давай. Демәй, мында күп бит ул. Айнан алып уйнарға белеп май. Айнан килеп ултыр да, өҫтөнә бейебеҙ тиҙәр. Шаҡтын. Кәртүккә талашып тор. Туҡта, ҡунаҡтың нейен ҡарайыҡ. Шаҡты, Әй, күңелен итәйек. Шаҡты. Мин аны һораманым, яҡын һораманым. Kızlar da давай. Ҡарайыҡмы? Ай, Айҙа ҡара. Күрһәтәм. Бар һин ултыр теге урынға. Итте, итте. Был яҡтан мишәйттең һин миңә. Белмәнем мин. Мин был яҡҡа китәм бит. Иштә бит былай. Ай, давай, давай. Әфлә хәллә үҙең башлай. Kızlar hadi hadi. Thank you. Мин дә мәрйен һаҡаллы, мин дә мәрйен һаҡаллы. Беҙҙе күргән егеттәр ҙә Рәхмәт, ҡарындаш. Бергә саталар, төрлө бергә сата. Оҙаҡламай айырылабыҙ, төрлө яҡҡа. Әйҙә, ирҙәр белән төшөп ҡалайыҡ.